Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat, maudi nga parbangon nga panagsakripisyo para iti daytoy nobena tayo. Iti panangururay, panangarambak ti isa sangbay ti Apo. Isuot tayo tinaragsak, agragrag o agyaman a puso. Tada ito iti rumbang aramiden tayo akas Kristiyano ti agtalag iti pagayatan na ti mama ti launay nga datayo dinanon na gapo iti ayat babaen ken Kristo tapno maikarita nga rod ang makiranod iti dati na santon a misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo kat pagbabawyan tayo ida. Yatay amin kuna tayo agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isu agpakpakaasiak ken Santa Maria agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo mga sikat, Apo
kangatwa, ito'y dagakapya, kadagiti tattao anaing bakti panagnak natin da. Itanok nakapagrukbaban da ka daydayawen da ka, agyaman kang kenta apo iti na indakla, adayag mo gloria iti Diyos iti kangatwa. Apo Diyos na ilangitan na ari, Diyos Ama, naman nakabalin namin, Napumiyang Hesu Kristo, anak ti Diyos na Apo, Cordero ti Diyos, ken anak ti Ama, gloria iti Diyos, iti kangatwa. Kadagiti basbas ultimo, kasyan na kami, kadagiti basbas ultimo, iti mapanawang tiyama, kasyan na kami. Iti kangatwan, tangay siksikaw ako, Hesu Kristo tinasangtwa, siksika ti ako, siksika iti kangatwa, iti tempoy Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Pumararag tayo. Jesus nga Apo mi di ka kadin agtaktak, darsem kadin ti umay, tapno dagiti amin nga agtalik itaayat mo, mabang-aran da, itiliwliwa nga ipaay, ti idadating mo, sika Diyos sa makipagbiag ken makipagari iti Ama, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na daw iti may kadwa libro ni Samuel. Natalgeden di panagituray ni Ari David iti pagarian na. Inikan ti Apo iti talna kadagiti amin akabusor na. Kalpasan na kinunati Ari kininatan na profeta. Kitaem, agnaedak iti balay ana aramid iti sedro ngem toldalaeng ti pagtaengan ti lakas sa titulag ti Dios. Aramiden nga rod ti panggep mo nga aramiden, insungbat ni Natan, gaputa daken ka ti Apo. Ngem iti dayta arabii, kinuna ti Apo kini Natan, inka ibaga daytoy kini David nga adipen ko.
Saan na sika ti mangbangon iti templo ti pagnaidak. Ngarud, ibagam ken ni David nga adipin ko, akastoy ti kunak ken kuana. Siyak nga apo ama nakabalin amin, inala ka nga gayaywan kadagiti karnero, ket tinudingan ka amang ituray kadagiti tattao nga Israelita. Kinuykuyog ka iti sa dinuman na papanam, ket pinarmek ko dagiti amin akabusor mo iti idadarup mo. Itanok ka akas kadagiti katanukan nga agtuturay ditoy lubong. Nang piliak iti lugar nga agpaay kadagiti tattao nga Israelita, ket pinagnaed ko ida sadyay apag nanaidanda nga awanen iti mangidadanes kadakwada. Manipod demteng da iti daytoy adaga, dinarupda, dagiti naranggas at tattao ngam dinton mapasamak daytoy. Inkarik asalakniban da ka kadagiti amin nakabusor mo, ken ikang ka kadagiti kapututam. Adan tulatta dagiti kapututam, ket pautek to iti pagariam, dinto agpatingga ti panagari dagiti kapututam. Ti sao ti apo. Kadayon to nga ikantak ti di agbalbaliw nga ayat ti apo. O apo, kanayon to nga ikantak ti di agbalbaliw nga ayat mo, ipakaamok to ti kinapudnom iti amin a tiyempo, taamok at ti ayat mo mataginayon iti agnanayon, agpaot akas iti langit ti kinapudnom. Kinunam, nakitulagak iti pinilik a tao, insapatak ken David nga adipen ko, ipasdek kunto dagiti kapututam nga agari iti agnanayon. Kunanan to kanyak, sika ti amak, sika ti Diyos ko amang salaknib ken mangisalakan kanyak, tungpalek to tinkari ket agnanayon to titulag ko ken kuana. Et di nakamabaybayan, intayamin ikanta. Alleluia, alleluia, intayamin ikanta. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti apo adda kumakada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Napno ni Zacarias nga ama ni Juan iti Espiritu Santo ket impadtuna. Madaydayaw ti Apo a Dios ti Israel. Sinarungkaran na dagiti tattao na ket sinubbot na ida, inikkan na tayo iti maingal a mangisalakan, a nagtaod iti kapututan ni David nga adipen na. Nabayagen nga imbaga na daytoy, babaen kadagiti nasantuan a propeta na, inkarina nga isalakan na tayo kadagiti kabusor tayo, ken iti pan nakabalin dagiti amin a gumurgura kada tayo. Inkarina met akaasyan na dagiti amma tayo, ket laglagipen na tinasantuan atulag na ti sinapataan na akari ken ni Abraham nga ama tayo.
nga ispalin na tayo kadagiti kabusor tayo, tapno awan buteng tayo nga agserbi ken kuana, ket nasantuan ken nalinteg tayo, iti imatang dagiti amin nga aldaw, iti panagbiag tayo. Ket si kaanak ko, managanan kanto ti propeta ti Dios akangatuan, taumon una kanto ngem ti Apo, tapno isaganam ti pagnaan na, ket ipakaammom kadagiti tattao na ang maisalakan danto. Babaan ti pannakapakawan dagiti basbasol da, naasi ken naayat ti Dios tayo, paleggakan nanto ti init ti pannakaisalakan tayo, ket manipod sa dilangit, silnagan na dagiti adda iti nasipnget nga anniniwan ni patay, ket iturong na dagiti addang tayo iti dalan ti kapya. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Nga ibusan di jay ada nya Advent candle tayo. Di Advent treat kahit na nga sa uwan Christmas gaminan maudin nga masinjan dayta. Into no rabi ka hanton may sinjan maipaigid ton iso nga naibusan. May Christmasen. Kitaan nyo ni Zacarias. Idi tinapasamak kanya na di mo't no malagip tayo. Isunati nabunot nga nang sendi ti insenso ijay altar. Agserserbi isuna. Kakabayatan ti panang sendi na iso dayay nagparang ti anghel. Anya ti kuna ti anghel ken kuana agsikugto ni bakit mo. Kuna tayo idi dayta ti ebanghelyo after 50 years, approximately after 50 years nga kararag ti agasawa nga nalinteg ni Zacarias ken Elizabeth. Nasingpet da agasawa. Makadiyos da, handa nga aganak. After 50 years, inikan na ti anak. Iso nga bakutan ni Elizabeth nga asawa na. Kaya di, kunan ni Zacarias, han nga mamati. Tabakbakitanan, nakabaybayag da nga nagdendenan. Kanya ti kunan na, kas ano nga maaramid da ito'y, idinto ta bakutan, Lopez Pai, ni bakit ko, kunan na. Anya ti kunan ti anghel, hang ka mamati Zacarias. Kahang ka mamati Zacarias, agumel kanto. Nya? Agumel kanto. Dahil yung baga nga panagana na ti Juan. Agingga nga matungpal amin dagitoy. Kitaptan naganak ni Elizabeth ang napandad pinakugit, idi pinanaganan ng ti Juan, nagsublin dayjay sa una, panagsauna. Kaya di nagsublin ti panagsauna, napno ti Espiritu, iso nagkanta. Anya ti kunana, madaydayaw ti Diyos nga Israel. Blessed be the Lord, the God of Israel, for He has come to His people and set them free. Kung nanay ito yung list dayjay. Nakanayon di kararag, may kami di prayer book dayjay. Kanainday dayaw na, ti Diyos taapayan, napno ti Espiritu Santo. Kastamo ni Maria, malagip yun ni Maria. Idinapan na sinuknalan, gapot ang baga na nga, kasano nga mapasamak kanyak daytoy, kamay sa akabirhen. Haan na nga imbaga nga, haan nga mabaling nga pasamak. Idi na amuan ng birhen, malagip mo ni Elizabeth nga kasinsin mo, napan na dinanon. Nakita na ni Elizabeth nakita na ni Maria, nagkutijay ubing ijityan na, si kati kagasatan kadagiti amin ababai, kuna ni Elizabeth ken ni Maria. Idi nanggag ni Maria dayjayan, nagkantamot, anya ti kanta na, to'y puso ki daydayaw na, so dayjakan kantaan tayo. Napno ti Espiritu ni Zacarias, napno ti Espiritu ni Elizabeth. At dapay may nga nakakita kin ni Apo Jesus nga napno ti Espiritu nagkantamot. Sino dayjay? Idi idaton da ni Apo Jesus ijay templo ni Simeon nga nagururay ijay templo nga kunana no mataya kun no makitak ti Mesias ti mangisalakan. Idi nakita na intag ay na ti ubing kunana mabalinan nga alaem toy adipon mo. Nagkanta mo ni Simeon. Iso dagitoy talon ni Zacarias, ni Maria ken ni Simeon. Napno dati Espiritu, dinay nya naganan napno dati Espiritu nagkantada. Inday-dayaw dati Dios. Dayjay ti komuna nagpapadaan da dagitoy. Kinagmayat kada Maria kini Simeon tani Jesus ngam uray pa no ni anak na nga ni Zacarias mat uray pa no ni anak na ti anya naganan
nagkasjayan na ngam agturong mo laeng kini Apo Jesus. Kanya ti may mayat nga pampanunutan tayo dito'y kakabsat. Datayo, no mari na tayo ti kaadda ni Apo Jesus kanya tayo isu dayjay ti puso tayo agkankanta iti rag-o. Isu nga ure dayjay kankanta tayo. Isu nga ragga ti lubong agkankanta. No kitaan nyo ti lubong adda caroling, Christmas program, agkankanta tayo, nagado nga Christmas song, tintero asa nga lubungan, Christmas song. Diyak amumag kadagiti daddo mga kakabsat ti sa balit pamati ka adda mo imuna ti Christmas dan inya nga patukar rin datatan. Adda dagiti imuna ti Christmas da adda mo sa balit ti Christmas da. Inya nga patukar rin datatamot baka ti met patukar rin datatan ti imuna dan ka agbabawi kayo na simana magkanyadan at imuna da garod. Nalaki di tayo mo questionaran no nya jay liturhiyada. Ngam da tayo, iti sa nga lubungan, agkankanta, joy to the world, the Lord has come, kunana da jay. Anya da kita kanta tayo, anya na ang Pasko ay sumapit. Nagmasla ti lubungan, sa nga lubungan, kankantaan na, dayjay kumati attitude tayo, dayjay kumati ragpo tayo, taapaya, ni Maria, ni Simeon, idiintag ay na, nagkantada, tirag-o, gapota, adda ti Jesus kanyadan. Ni met Zacarias, napnap no ti Espiritu, nagkanta. Iso da ti kanta na tatanga ko na, madaydayaw ti Diyos ti Israel. Ngam kalpasan na daytoy ni, ay sakbay na daytoy, no lagipon tayo ni Zacarias, nagumel. Nagumel. Kung i-discuss ko nga pampanunutan nga kanayon, ni Maria, idi imbagan ti anghel, nga nyanaganan, agsikog kanto, idi ko na pan na binisita ni Elizabeth, di kanta ni Maria, nanumo nga ubing, awan ti adal na nga ubing, ngam idi agkanta ni Maria, nagunag di di ibagbagana, amunan ti istorya, nga impaltiing nan, marpuog to dagiti na bilag, dagiti na nang mawarawaradan to. Nagsirib mo nga sigod nagsirib mo ni Marian. Nangalaan na, iso ti kong kunak, siguro nagparparang ti anghel. Intultuloy na tinagparparangkin Maria, ngam dayjay la tinaka-record, apaya, imbagbagana no, inya ti misyon, dahito anak na amang isalakan. Kastamo ni Zacarias. Di nagumal ni Zacarias, ay nga tinubra na, alangan nga hanga nagparang ti anghel kanyanan. Haan na nga pinalo up. Dahito yung anghel, tapno maawatan ni Zacarias, no apay ng agsikog ni bakit na. Iso di naganan, nagkanta ni Zacarias, the same DJ ko na, di content, agpadaan ti content ni, di kanta ni Maria, ken kanta ni Zacarias. Nga niya di jay, marpuog to, dagiti kabusor, abakan na tayo, agbalay ginto. Ngam dahito ko na ni Zacarias, adda sa bali nga meaning na niya ti kunana maisalakan to dagiti tattao ti panunot dati pan nakaisalakan ijay mangabak dati pika kin gayang ripuugan da dagiti natuturay nga nasyon. Ngam ko na ni Zacarias dito yan, maisalakan to dagiti tattao babaan ti pan nakapakawan ti basol. Ni Jesus laeng ti mga ramid dayay sa bali dayay nga kantana. Iso nga pampanunutek nagparparang siguro ti anghel. Para kanyak laeng nagparparang siguro ti anghel mo't laeng kin ni Zacarias nga intultuloy ta ilawlawag na no anya ti panggep. Kabayatan ti panagumel na nagparparang siguro no anya ti panggep no apay nga nagsikog ni bakit na nga baketen Sapay Lopez. Kaya nasaya at launay dijay dinenggeg na mo ti anghel. Katatamot ko na tayo. In silence idinagumel ni Zacarias. Anyang mo ti kinarkararag na, malaksid ti kunak nga imba nagparparang ti anghel, anyang mo ti indaw-dawat na nagyamang ka di kini Apo Diyos, naganak mo ilaeng, bakit na, nagyamang ka di ti awing kini Apo Diyos, nagparang ti anghel king kuana, kung anyang mo di ti indaw-dawat na, kinonkonbenser ka di di anghel nga awaten nan, no mampayawanhan nga mamati, di dyan akasla siya para kanyak laeng dati hanga kanayon iti panursuro ngam di pampanunutek laeng no daduma kakasla anya ti inobrana kasi magkanya tayo
Iti panagulimag tayo, anyamot di ayar arunga ang di puso tayo. Ano agulimag tayo nga agkararag. Anyamot di nga hantay nga agsasao. Hantay dumawdawat, hantay agyamyaman, hantay nga anyaman agkidkid daw ti anyaman. No agulimag tayo, iti puso tayo nga agkararag. Anyamot ti ibagbaga ti Diyos kanya tayo. Tata, kuna tayo, ag-Christmas tayo. Rambakan tayo ti Paskuan. Ado ti artificial nga pangrambak tayo tapno pumintas. Christmas light, Christmas tree, lanterns, tuktukar. External amin dagitoy. External amin dagitoy. Makatulong nga makakita ka palagipan na ka. Ngam ti adda nga kaipapanan na no mabigbig mo nga ni Apo Esos, dinanon na ka, ket isumet ti agbalin akang runaan iti biyag mo. Ngahaan nga sa bali, no hamo nga kabaalan nga isukat ni Apo Esos iti material abanag. Hamo mabali nga iti sukat iti turaywan no pa nakaidaydayaw. No kabaalan ni Apo Esos nga bigbigan ti ayat na sakripisyo na nga dimanon kada tayo. Tapno isalakan na tayo, itanok na tayo nga rudan ta nakalumlum tayo ti basol, inaon na tayo. Dahitan ti ragsak nga tayo mailadawan. Dahitan ti ragsak nga pulos nga haan nga masukatan. Dahitan ti kung kuna tayo nga napno tayo mo ti espiritu, gapo ta mabigbig tayo nga adda ti Diyos kada tayo, dahitan ti ragsak nga tayo mailadawanan. Sa balin sa mga espiritu gamin ti mangluglugan kada tayo. Dahitan sa mga espiritu ti kinatangsit, espiritu ti agom, espiritu ti tubay to, espiritu ti pano niya ti espiritu ti kayayaw, dakes nga espiritu nga tana. Kano mabigbig tayo nga ni Apo Isus kanya tayo agragragon. Awanin ti birukan tayo pa. Ti puso tayo agkan-kantan. Kano agkan-kanta ti puso tayo, agkan-kantan iti rago. Anyamot ti aramiden tayo. Anyamot ti misyon tayo nga rod. Sangka kunak nga ulitin nga kang kanayon. Ni Apo Isus rambakan tila ang di pan nakayanak na. Ngam ti pagbiyagan ni Apo Jesus kada tayo, dato'y puso tayo, datayo ti mangibiyag ti espiritu na. Datayo ti mangipakita kadagiti tattaon, nga mangipari na kadagiti tattaon, nga God exists ko na nadayjay, adda Diyos. Kasano pa nang ipakitam? Ipaay mo nga rod ti ayat, kinapudno, addaan namnama, pamakawan no, nagbasol ni kapsa mo. Ngam ti priority tayo pailaan ka. Dahil tayo pailaan nga regregalaw na sakit na mo ta ang nasaya at regalom anya ti ramidem garod. Kala ko marinigaluan da ka ti t-shirt ka hanga umanay ta na ilat pagan anom garod. Iregalo mo tan nga mo ipakpakita din ang tantano adda dagiti taga Salcedo kay isingerda. Dahil inted ko kini Father dayta. Isingerda. Ang garod nga umanay, butsyugak nga rod, kaya sakistan ko kukutong, di pagkisukan niya na. Hindi kung kunana dito, haanin nga dagito, uwan makatulong dagito, regalo, dagito external, ngam ti pakakitaan nga, Emmanuel, God is with us. Babaanan akada tayon. Ipari na tayo kadagiti kakabsat nga adda Diyos. Ipari na tayo kadagiti kakabsat nga si bibiyag ti Diyos. Babaan king ka, taayat mo, tatulong mo, takinaman ang nga asim. No sino ka nga agbibiyag, mabalimot no kalaban na ka ni Apo Diyos, mabalim mo mga ipari na kadagiti at tao, nga adda demonyo, daapaya, chismosa ka lang arudan, agom ka pa'y, managisupot ka pa'y, nga di ka pa impakpakada, ala ko rimaong ka lang arudan, Ada demonyo nga kaaruba ko na kabagyam ni demonyo ko na daghaan datay kumaa sino nga ti mangipari na datayo ako mati mangipari na nga adda ti Dios. No kumano mariri na tayo nga napno tayo mo ti Espiritu Santo na di puso tayo kaagragrag o isudayjay agkan-kanta kumamo di puso tayo ala uri sintonadon basta di puso tayo kaagragrag o no, ang kay mamati kadagita kan kanta, mangkumpos kayon da kay mo ila mangkantaan da barbaring sumuro tagakadwayo. Hindi yay. Nga agragrag o, ngam tibiyag tayon, iso maagragrag umat.
nga mariri na da nga adda Diyos iti aglawlaw tayo. Daytan ko man, anya pa birukan tayo nga Christmas, anya pa iti birukan tayo nga Paskwa, mano nga tawon nga ramrambakan tayo, adda mang ramrambakan nga 80 tawon na nga mang ramrambakan, no di tayo pala na ipari na nga ti Diyos ka, adda kada tayo ka di tayo pala na ipari na sa bali, kawaw to pala na Christmas tayo. Mati pampanunutan tayo pala ti Christmas ka, siyak mamati, anyamot ti mapasko ak, anyamot ti maalak, anya, di mo pa'y napadasan mga imburay tabi. Kararaga sa pasap, tumakder tayo. Kumararag tayo, kitintay datag iti Diyos, nga apo tayo, dagiti inaldaw akasapulan tayo, ket babaan ti agsarday agrasya, ken panangibabaet na, maisagana tayo, ti puso tayo, ti idadateng, ti mangisalakan kada tayo, iti tonggal panggep ko na tayo, umay ka, Jesus, umay ka. Para iti simbaan tayo. Tapnukan kanayon kuma silulukat tirwangan na kadagiti tattao, anapapanglaw, may dadadanes ken may paspasuli, ket babaen matlaeng kadagiti mangimatmaton, matukay ti puso dagiti mamati, at umulong kadagiti agkasapulan. Kumararag tayo iti Apo. Para iti gobyerno tayo, tapno masursurod ako mga iwaksi ti galad a kinaagom, mananggon daway ken kinaulbod. Ket maddaan dahi ti puso anatarnaw, nga isu ti kang runaan nga armas da nga agserbi kadagiti agkasapulan. Kumararag tayo iti Apo. Para kadagiti agpanpanday linteg, tapno masursurod ako atingitingan iti rumbeng ken nasken akasapulan dagiti umili, ket ikkanda prioridad dagiti proyekto ken programa amang tednam ay ken bangar kadagiti may paspasuli, may kuskuspil ken maregrigat, sankit dingag serbi metlaeng iti bukod da pagimbagan. Kumararag tayo ti Apo. Para kadagiti amin ngag serserbi iti altar, dagiti lectors, acolytes, altar servers, collectors ken dadumapay, tapno babaan tinaidumduma nga akem, anay paima kadakwada, ket agserbida si dadalos, si papakumbaba ken sireregta, ket iso dati agbalin pagwadan kadagiti mamati. Kumararag tayo ti Apo. Para kadagiti masaksakit, malidliday ken nagladladingit, tapno babaan iti makaliwliwa apan nagayat ti Diyos, mabangaran da ket maagasan dagiti anyaman akita ti sakit amang parparigat kadakwada. Kumararag tayo ti Apo. Para kadagiti mannalon ken mangalap, tap nagtultuloy latat iti anos ken gagetda amang isakad iti familia, abinuangay da. Ket si kakapet da kumalatta iti namnama bayat ti panang paspasungad da iti panakaipas ngay ni Jesus. Ti mangisalakan ti lubong. Kumararag tayo ti Apo. Agulimek tayo tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Tayo mati karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawa ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Umay ka, Jesus, umay ka, Apo may Jesus, umay ka, iti sidong mikit, di ka kumaagkitakit, amang ipaay tinadyosan a panulong mo, ket babaen ti dadating mo, masarakan mi kumatibang arken liwliwa, si kang agbiag kin agari, iti agnanayon nga awan ti inggana.
Urabaya makita ngem ayat tilinaunda. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo. Makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kahit may paaya pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kastamet na pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo awatem kad dagitoy sagot mi. Tapno ti panangawat mo kadakwada. Maugasan kami kadagiti basbasol mi ket sidadalos ti puso mi amang padpadaan ti nagloryaan aya ay ti anak mo gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo at dakuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay ama ikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kadagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Iso nga impadto dagiti amin na propetas sinikog ni Berhen Maria iti bang nibinibi nga ayat ni Juan Bautista in waragawag na nga asidag ti yaaynan sana impatuldo idi nga addan ket timet laeng anak mo ti mangipaay ada kami agraragsak kami amang pasangbay iti misteryo ti inna pan nakaipasngay tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ken kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos kadagiti amin, amin na parswa, ti langit kandaganap no da iti pakaidaydaydayawa, usanay ti kangatwa. Madaydayaw ti umay itinagan ti Apo Hosana, Hosana, Hosana iti kangatwa Hosana, Hosana, Hosana iti kangatwa.
Pudnoon ay apo abiig ka akin na santo, kat si katigubwayan ti amin akin na santo. Dawaten mi nga rod, di pahay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinem, kati paay mo ida kada kami, abagi kandara ni apo mi ang Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok na ngala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy. Tada ito'y tibagik, isa maiyawat to ama ipaay kada kayo. Astamet akal pasanday, di pa nang rabiida na nga iti kalis, nagyaman maninkan ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo, katuminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro, ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado atat tao, tapno mapakawan dagiti basbason, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, ketag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano di ti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni Marlo, nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat nga pimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to ken naenggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka ditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti enggana. Intay umararaw iti ama, katlualwon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
tinmikan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anamnamaen mi, kan iti yaay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak, ti tedko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglasyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya, kan panagkaykay sa sikang agbiag kin agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad, da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tonggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin. Kapya. Kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanyak, ti may salae nga sao mapaimbagton ti karap.
Kumararag tayo. Apo, ipaay mo kada kaasim kada kami apinakan mo, iti nakakaskas daaw aparabor mo. Tapnokas, iti panagragsak mi, iti panangpadpadaan, iti madaydayaw, apan nakaipas nga iti anak mo. Kastantumet kuma, iti panakaragsak mi, panakaparagsak mi nga umawat ti agnanayon apam magasat na. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Pagyamanan tayo dagiti nangidaulo dagiti kabsat nga lektor ken acolyte dito'y sentro ti misa tayo ento no rabi Apo alas 9 pangkuha tayo ti panangrambak tayo ti panakaipas nga iti Apo at dantumot lamisa tayo no bigat Apo alas 9 matlaeng iti bigat kalpasan na marami to ti Christmas program dagiti altar servers tayo ti Apo at dakuma kada kayo bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo nalpasen ti nasantuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo.